Selamlar, ben Mehmet. Yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Bu video serimizde bilgisayar, cep telefonu gibi elektronik eşyaları alıp, arızalı olanlarını alıp, bunları evdeki aletlerle, evdeki araç ya da gereçlerle tamir etmeye çalışacağız. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğiz. Sözü fazla uzatmadan isterseniz videomuza geçelim. Hadi buyurun video. Evet, ilk olarak elimdeki J4 marka, Samsung J4 marka cihazla başlayacağım. Ben bu cihazı 100 TL'ye satın aldım. Satın aldığım kişi darbe gördüğünü, darbe gördükten sonra herhangi bir tepki vermediğini söyledi. Zaten ekrana da bakıldığı zaman şöyle biraz daha yakından tutarsak ekranın zaten kullanılacak bir yeri kalmamış. Yani hem iç ekran hem dış ekran, dışındaki koruma olan kısım, ikisi de kırılmış. İlk olarak bu video serimize bu cihazla başlayacağım. Tabi burada biraz... Evet, cihazımızın ekranını sökmeye başlıyoruz. Anlatacağım bir şey var. Biz ekranımızı bildiğimiz ütüyle sökeceğiz. Sebebi şu: ekranın altında çift taraflı bantlarda olan yapışkanlardan var. Bu ekranları buradan alabilmek için ısı sıcak hava üfleyen cihazlar falan kullanılıyor. Ütü de aynı işi göreceğini düşünüyorum. Burada önemli olan nokta şu: eğer iç ekranımızda hala görüntü varsa o zaman ısıyla ilgili çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü eğer çok yüksek ısılar verirsek ütüyle, alttaki polarize dediğimiz bir bölüm daha var asıl ekranda. Orası yanmaya başlar ve baktığınızda hem renkler bozulur hem hoş bir görüntü olmaz. Neyse, biz bunu ekranı sökmeye başlayalım. Ekranı sökmeye başlamadan önce ütüyle sökeceğimiz için bataryamızı çıkartıyoruz. Beraber sökme zamanı geldi. Fişi takıyoruz. Ben 2600 wattlık bir ütünün ikinci, yani tek nokta koymuşlar derecelerine veya ayarlarında. 2 nokta var. Bir de 3 nokta var. 3 noktada koton yazıyor. 2 nokta. Yani burada amaç şu: çok aşırı ısınmasına gerek yok. Bunu şu şekilde koyacağız. Şöyle üzerine koyduk. Şimdi bunu artık bekleyeceğiz. Bu ısınmıştır zaten. Şöyle, evet, daha önce söylemek istediğim olay buydu. Şuradaki sararmaları gördünüz mü? Yani bu ekran için önemli değil. Bir köşeden ekrana girmemiz gerekiyor. Eski ekranı söktük. Şimdi artık yeni ekranı takıp deneme vaktimiz geldi. Ben ekranımı aldım. Video öncesinde hazırlamıştım. Zaten ekranın değişmesi gerektiği belliydi. Şimdi şuradaki gibi, bakın gördüğünüz gibi burada şöyle daha net göstermeye çalışıyorum parmağımın ucuyla. Evet. Şuradaki gibi şöyle bir tane entegre olursa bu ekran orijinaldir. Ama burada birden fazla entegre varsa bu ekran o zaman orijinal değildir. Yan sanayidir, Çin malıdır. Şimdi piyasada 3-4 çeşit ekran var. Orijinal ekran var. Tabii biraz pahalı. Revizyonlu ekran var. Revizyonlu ekran bu. Yine gördüğünüz gibi tek entegre var. Şurada parmağımla gösterdiğim gibi.
bunu deneyebiliriz. Şimdi ben bunu şarja taktım. Hiçbir tepki vermedi ama bir de sizlerin yanında denemek istedim. Gördüğünüz gibi cihaz herhangi bir tepki vermedi. Muhtemelen darbe kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden artık cihazın içine açıp içindeki board kısmına, anakart kısmına bakacağız. Söküyoruz. Bakalım içine ne tür müdahaleler yapabiliriz. Bu arada bu benim YouTube kanalım için çektiğim ilk video. Muhtemelen ufak tefek eksiklerim vardır. Onlarla ilgili ilk videom olduğu için bunun ilk videodan kaynaklı olduğunu, biraz daha artık ilerleyen videolarda daha hoş bir içerik sağlayacağımı söyleyebilirim. Ayrıca şimdi az sonra göreceğiniz gibi şimdi ütüyle ekranı çıkartma konusuna baktım ben. YouTube'da herhangi böyle bir şey yapan yok. Yani ben çektiğim videolarda mutlaka ve mutlaka içeriye kendimden bir şeyler eklemem lazım. Farklı olması lazım. Bu olmadığı zaman yani ben çok fazla hoşuma gitmiyor. Yani hepsinde belki bunu yapamam ama herhalde büyük oranda içeriklerinde mutlaka farklı konular ya da aynı konuya farklı çözümler, yani kendimden bir şeyler katarak mutlaka bir şeyler yapacağım. Evet, şimdi arka vidalarını söktük. Arkada vida kalmadı. Şöyle hafif kastırarak söktüğümüzde gelecektir. Evet. Hani gördüğüm kadarıyla siz de oradan çok rahat görebiliyorsunuz. Board'da herhangi bir sorun gözükmüyor. Şimdi burada yapılması gereken ne? Şu kamerayla şu kamerayı söküp ardından bunu bu şekilde yemek yaptığımız ankastre fırınlardan ısıtmak. Evet, şimdi fırına koyduğumuzda lehimler eriyecek. Eridiği için de yani en ufak bir dokunmamız, en ufak bir sarsıntı ya da kendi baskısı oradaki o entegrelerin ya da diğer devre elemanlarının düzenini bozabilir. O yüzden ben şöyle bir çözüm buldum. Yani bunu biraz yerden yüksek tutmak amaç. Ben şöyle bir çözüm buldum. Siz farklı bir çözüm de bulabilirsiniz. Şu şekilde şöyle bunu koyacağım şimdi tepsiye. Tepsiye koyduğum zaman bu yerden genel olarak yüksek duracak. Şöyle gösterdiğimizde evet. Şimdi fırının başına gidelim. Evet, ben fırını tabi kayıtta beklememek için daha önceden 200 derece ısıttım. Şu şekilde göstereyim. Şöyle 200'ü geçtiğimizde rezistans ışığı tekrar yanıyor. Şimdi tekrar 200'e getirdik. 200 dereceye getirdim. Fırınım sıcak. Şimdi şu şekilde vidayı da hazırlamıştım. Evet. Oo, gerçekten çok sıcak. Şu şekilde bırakıyorum. Evet. Bu şekilde yaklaşık 5-6 dakika kadar duracak. Ya buradaki espri şu. Lehimlerin biraz eriyip bir çatlak lehim falan varsa onun kendi haline, kendi orijinal haline gelmesini sağlamak. İşte aşağıda telefonu pişireceğiz. Yukarıda da yemeği pişireceğiz. Böyle devam.
Arkadaşlar şu anda yaklaşık 5-6 dakika oldu. Rezistans ışığı kendi haline yanıp sönüyor. 200 derece denge tutmak için. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Burası çok önemli. Kapağı açıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Ama kesinlikle board'a dokunmuyoruz. Şu an board çok sıcak. Anakart. Board da diyorum ben ona. Çok sıcak. Şu an onun kendi haline soğumasını bekliyoruz. Evet. Board'umuzu fırından aldım. Şimdi denemek için geçici olarak şu şekilde takıyorum. Çünkü yani belki de olmamıştır. Evet. Şöyle. Evet. Şimdi bataryamızı da taktıktan sonra bakalım ne yapacak. Nasıl bir tek başlama düğmesine basılı tutuyorum. Evet. Tepki verdi. Tekrar board oynadığı için şey yapmıştı. Evet. Ve cihaz çalıştı. Artık bundan sonra bu şey de olabilir, paket lastiği de olabilir. Mesela peçeteyle sararsınız telefonu. Üzerine bolca sağlı sollu aşağıdan yukarıdan paket lastiği atarsınız. O da olur. Artık bunun en az 12 saat sağlam olması için aslında tam tamına 24 saat kuruması gerekiyor. Evet, ben cihazı çalıştırdım. Üzerindeki hesapları kaldırdım. Artık sıfırlayacağım. Ve sıfırladıktan sonra işimiz bitiyor. Bu cihaz bana kaça mal oldu? 100 TL cihaza verdim. 250 TL revize ekrana verdim. Revize orijinal ekrana verdim. 50 TL'de kargoyla kasa tuttu. Yani toplam 400 TL falan harcadım. 400 TL'ye sıfırlanmış C400F Samsung C400F model bir cihazımız oldu. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.